Hello, hello. Karibu ni Maasai Nation. Majina yangu ni Evelyn. Leo katika channel yetu tunajifunza kupika. Kama wewe ni mpenzi wa kupika pika vitu vizuri vizuri, karibu jiko letu leo la Maasai Nation. Tunaenda kupika banana bread. Banana bread or mukate lorkitao. Ormukate lorkitao emelota. Kwa hiyo kanyoo kiyieu? Kanyoo kiyieu piitum ateyier ormukate lorkitao? Kiyieu irkitao okuni ooto tukul ometorokiti kama kulo. Nikiyieu tatu ya nne esukari naibor e kawaida. Nikiyieu enkikombe e all purpose flour ashu engano. Nikiyieu ntokitin natoito nana, nikiyieu teaspoon e baking soda ashu baking powder. Indim aitumia nabo kati onena. Nikiyieu ake sinye